My name is Emma. ስሜ ኤማ ይባላል. I am 32 years old. 32 ዓመቴ ነው. I work in a small office. በትንሽ ቢሮ ውስጥ እሰራለሁ. I have a quiet life. የተረጋጋ ህይወትም አለኝ. One day, አንድ ቀን a new boss came to our office. ወደ ቢሮአችን አዲስ አለቃ መጣ. His name is Daniel. ስሙም ዳንኤል ይባላል. He is 40 years old. 40 ዓመቱ ነው. He is kind and friendly. እንደ ጓደኛ የሚቀርብና ሩህሩህ ነው. He smiles a lot. ብዙ ጊዜ ፈገግ ይላል. He speaks in a soft voice. ቀዝቀዝ ለስለስ ባለ ድምጽ ያወራል. He makes everyone feel happy. እያንዳንዱን ሰው ማስደሰት ይወዳል. At first, በመጀመሪያ he was just my boss. አለቃዬ ነበረ. I said hello እለዋለሁ. I smiled. ፈገግ እላለሁ. I went back to work. ወደ ስራም እሄዳለሁ. But after some times, ከጥቂት ጊዜ በኋላ I started to feel something. የሆነ ነገር ይሰማኝ ጀምሯል. I liked talking to him. ከሱ ጋር ማውራትን እወዳለሁ. I liked hearing his voice. ድምጹን መስማትም ያስደስተኛል. I felt warm when he looked at me. ሲመለከተኝ ሙቀት ይሰማኛል. He asked me, "Are you okay today?" ዛሬ እንዴት ነሽ ብሎ ይጠይቀኛል. I said, "Yes, thank you." አዎ ደህና ነኝ ብዬ መልስለታለሁ. But my heart was beating fast. ነገር ግን ልቤ በፍጥነት ይመታል. He made me laugh. ያስቀኛል. He remembered small things I said. ትናንሽ የተናገርኳቸውን ነገሮች ያስታውሰኛል. He stood near me when we talked. በምናወራበት ጊዜ አጠገቤ ጠጋ ብሎኝ ይቆማል. I started to think about him at night. ማታ ሁሉ ማሰብ ጀምሬያለሁ. I didn't want to. ሳልፈልገው ነው. But I couldn't stop. ነገር ግን ማስቆም አልቻልኩም. Then one day, ከዛም አንድ ቀን I saw his ring. ቀለበቱን አየሁት. He is married. አግብቷል. My heart felt heavy. ልቤን በከባዱ ተሰማኝ. I was sad. ከፋኝ. I told myself. ለራሴ ነገርኩት. You must forget him. መርሳት አለብህ ብዬ ነገርኩት. But it was too late. ነገር ግን ረፍዷል. I was already in love. አንዴውኑ ፍቅር ውስጥ ገብቻለሁ. I didn't plan this. አቅጄው አልነበረም. I didn't want this. ፈልጌውም አልነበረም. But now, ነገር ግን አሁን I think of him every day. አሁን ግን በየቀኑ አስበዋለሁ. I smile at him. እሱ ጋር ስሆን ፈገግ እላለሁ. I talk to him. አወራዋለሁ. But inside I feel pain. ነገር ግን ውስጤን ህመም ይሰማኛል. Because I know, ምክንያቱም እንደማቀው he is not mine. የሱ የኔ አይደለም. Every day I see Daniel at work. በየቀኑ ዳንኤልን ስራ ላይ አየዋለሁ. He works past my desk. በጠረጴዛዬ ያልፋል. He smiles. ፈገግ ይላል. He says, "Good morning, Emma." እንደምን አደርሽ ኤማ ይለኛል. I smile back and say, ፈገግ ይልና good morning እንደምን አደርክ እለዋለሁ. I try to look ኖርማል አድርጌ ለመመልከት ሞክራለሁ. But inside my heart is not quiet. ነገር ግን ውስጤ ዝም አይልም, አይረጋጋም. It is loud. ይረበሻል, ከፍ ይላል. It says you love him. ታፈቅሪዋለሽ ይለኛል. He doesn't know my secret. ሚስጥሬን አያውቅም. No one knows. ማንም አያውቅም. I sit in meetings with him. ከሱ ጋር ስብሰባ እቀመጣለሁ. He looks at the screen. ስክሪኑ ላይ ይመለከታል. I look at his face. እኔ ግን ፊቱን እመለከታለሁ.
I try not to stare ላለመረበሽ ሞክራለሁ but it's hard ነገር ግን ከባድ ነው። His voice is soft ድምጾቹ ለስላሳ ናቸው። ድምጹ ለስላሳ ነው። His words are kind ቃላቶቹ ሩህሩህ ናቸው። I feel happy when I hear his talk ንግግሩን በምሰማ ጊዜ ደስተኛ ሆናለሁ። One day አንድ ቀን he stood close to me አጠገቤ ቆሟል። Very close በጣም ተጠግቶኛል። He helped me with my ኮምፒውተር ላይ እያገዘኝ ነበር። His hand touched mine by mistake በስህተት እጆቼን ነካቸው። My heart jumped ልቤ ዘለለ። My face felt hot ፊቴ ሞቋል። He said, Are you okay? ደህና ነሽ ብሎ ጠየቀኝ። I smiled and said ፈገግ አልኩና yes አዎ ብዬ መለስኩለት። But I was not okay ነገር ግን ሰላም አልነበርኩም። I want to cry ላለቅስ ፈልጌያለሁ። I know this is wrong ስህተት እንደሆነ አውቃለሁ። He has a wife ሚስት አለው። He has a family ቤተሰብ አለው። He is not free ነፃ አይደለም። But life is not always good ነገር ግን ፍቅር ሁልጊዜም ጥሩ አይደለም። Sometimes love hurts us አንዳንድ ጊዜ ፍቅር ይጎዳል። Sometimes it is quiet አንዳንድ ጊዜ ዝም ይላል ይረጋጋል። Like mine ልክ እንደኔ a secret love ሚስጥራዊ ፍቅር a silent love ዝምተኛ ፍቅር When I go home ቤት ስሄድ I think about him ስለሱ አስባለሁ። I sit alone in my room ክፍሌ ውስጥ ብቻዬን እቀመጣለሁ። I ask myself why do I feel this way ለምን እንደዚህ አይነት መንገድ ይሰማኛል ብዬ ራሴን ጠይቃለሁ። I don't know the answer መልሱን ግን አላውቅም። I only know one thing አንድ ነገር ብቻ አውቃለሁ። I can't stop my heart ልቤ ማስቆም አልቻልኩም። One Saturday አንድ ቅዳሜ ቀን I went to the park ወደ ፓርክ መሄድ ሄድኩኝ። I wanted to fresh air ንጹህ አየር ፈልጌ ነው። I wanted to clear my mind አእምሮዬን ማጽዳትም ፈልጌ ነበር። I sat on a bench and watched people walk by የሚጓጓዙትን ሰዎች ቤንች ላይ ቁጭ ብዬ ወንበር ላይ ቁጭ ብዬ ተመለከትኳቸው። Children played ህፃናት ይጫወታሉ። Dogs ran ውሾቹ ይሮጣሉ። The sun was warm ፀሐይዋ ሞቃለች። I closed my eyes for a moment አይኖቼን ለደቂቃዎች ዘጋዋቸው። Then I heard a voice ከዛም የሆነ ድምፅ ሰማሁ። A voice I knew የማውቀው ድምፅ ነው። ዳንኤል ነበር። I opened my eyes አይኖቼን ከፈትኳቸው። He was there እሱም እዛ ነበረ። Just a few steps away ከጥቂት እርምጃዎች በኋላ but he was not alone ነገር ግን ብቻውን አልነበረም። A woman stood next to him ከሱ ጎን ሴት ቆማለች። She was smiling ፈገግ እያለች ነበር። A little boy ran to them ወደ እነሱ ህፃን ልጅ ይሮጣል። Then a little girl followed ከዛም ህፃን ልጅ ተከትላቸዋለች። They laughed together እርስ በራሳቸው ይሳሳቃሉ። Daniel picked up the girl ዳንኤል ህፃኗን ልጅ አነሳት and kissed her head ግንባሯንም ይስመዋል። That woman was his wife ያቺ ሴትም ሚስቱ ነበረች። Those were his children እነዛም ልጆቹ ነበሩ። I froze ፈዝዤ ቀረሁ። My heart felt heavy ልቤን ከበረው። I couldn't move መንቀሳቀስም አልቻልኩም። They looked so happy በደስታ ተመለከቱኝ። They looked like a perfect family እንደ ትክክለኛ ቤተሰብ ተመለከቱኝ። He looked different እሱ በተለየ ተመለከተኝ። Not like my boss እንደ አለቅነት አይደለም but like husband እንደ ባል እንጂ like a father እንደ አባትም እንጂ
he didn't see me አላየኝም ነበረ። I was glad ደስተኛ ነበርኩ። I turned my face away and looked at the trees. ፊቴን አዞርኩና ዛፎቹን ተመለከትኩ። I wanted to cry ማልቀስ ፈልጌ ነበር, but I held the tears inside. ነገር ግን እንባዬን በውስጤ አመኩት። I thought this is real. ሳስበው ይሄ እውነት ነው። He belongs to them. ከነሱ ጋር ነው ያለው, not to me. ከኔ ጋር አይደለም። I sat there for a long time after they left. ከሄዱ በኋላም ብዙ ጊዜ ተቀምጬ ነበር እዛው። I felt empty. ባዶነት ተሰማኝ። I felt small. ትንሽነት ተሰማኝ። I asked myself again. እንደገና ራሴን ጠየቅኩት. Why did I fall in love with him? ከሱ ጋር ለምንድነው ፍቅር የያዘኝ? But there was no answer. ነገር ግን ምንም መልስ አልነበረም። I walked home slowly. ወደ ቤቴ ቀስ ብዬ ወክ እያደረኩ ተመለስኩ። That night, በዛ ምሽት I didn't eat. አልበላሁም ነበር። I didn't sleep. አልተኛውም ነበር። I just lay in bed and whispered. አልጋዬ ላይ ሆኜ አፋጭ ነበር። Forget him. እሱን እርሺው። ኤማ እሱን እርሺው። Please forget him. እባክሽ እርሺው። But my heart said I can't. ነገር ግን ልቤ አልችልም ይለኝ ነበር። It was Monday morning. ሰኞ ጠዋት ነበረ። I didn't want to go to work. ወደ ስራ መሄድ አልፈለኩም ነበረ። My heart still felt heavy after seeing Daniel with his family. ከቤተሰቦቹ ጋር ዳንኤልን ካየው በኋላ ልቤ ሊረጋጋ አልቻለም። ከባድ ስሜት ውስጥ ነበረ። But I had no choice. ምንም ምርጫ ግን አልነበረኝም። I got ready and went to the office. መዘጋጀትና ወደ ቢሮ መሄድ ብቻ እንጂ። I tried to stay quiet. ተረጋግቼ ለመቆየት ሞከርኩ። I didn't want to talk. ላለማውራት ወሰንኩ። ላለማውራት ፈለኩ። I didn't want to smile. ፈገግ ላለማለት አሰብኩ። Then Daniel came to my desk. ከዛም ዳንኤል ወደ ጠረጴዛዬ መጣ። He looked at me and said, ተመለከተኝና ኤማ are you okay today? ዛሬ እንዴት ነሽ? ሰላም ነሽ? አለኝ። You look a little sad. ትንሽ የተከፋው መስሎ ታየው። I looked down and said, ወደ ታች ተመለከትኩና I am just tired. ደክሞኛል አልኩት። He sat beside me. ከጎኔ ተቀመጠ። You are a good person, ኤማ። አንቺ መልካም ሰው ነሽ ኤማ አለኝ። You always help others. ሁሌም ሌሎችን ትረጃለሽ። You are quiet. የተረጋጋሽ ነሽ, but strong. እናም ጠንካራ ነሽ። You are special. አንቺ ትለያለሽ። My heart stopped. ልቤ ቆመች። Special. ልዩ፣ በልዩነት። That word stayed in my head. ይሄ ቃል አእምሮዬ ውስጥ አለ። No one ever called me that before. ማንም ሰው እንዲህ ብሎኝ አያውቅም። I smiled. ፈገግ አልኩ. But I was shaking inside. ነገር ግን ውስጤ እየተንቀጠቀጠ ነው። I wanted to tell him everything. ሁሉንም ነገር ልነግረው ፈለግኩ። I wanted to say I love you. አፈቅርሃለሁ ልለው ፈለግኩ። But I didn't. I couldn't. ነገር ግን አላደረኩትም፣ ማድረግም አልችልም ነበር። He smiled at me and again, then went back to his office. እንደገና ፈገግ አለና እንደገና ተመልክቶኝ ወደ ቢሮው ሄደ። I sat at my desk. ጠረጴዛ ላይ ተቀመጥኩ። Start staring at the screen. ስክሪኑ ላይ ማፍጠጥ ጀመርኩ። But I couldn't work. ነገር ግን ስራ መስራት አልቻልኩም። My hands were cold. እጆቼ ቀዝቅዘው ነበር። My heart was too full. ልቤ ሞልቶ ነበረ።
that night የዛ ቀን ምሽት I stood in front of the mirror መስታወት ፊት ቆምኩና I looked at myself and sighed ራሴን ተመለከትኩና he thinks I am special ልዩ እንደሆንኩ ነው የሚያስበው ብዬ ነገርኩት and then I cried ከዛም አለቀስኩ I cried because I was happy ያለቀስኩት ደስተኛ ስለነበርኩ ነበር I cried because I was sad ያለቀስኩት ከፍቶኝ ስለነበር I cried because I knew he didn't belong to me ያለቀስኩት እሱ ከጎኔ እንደሌለ ስለማውቅ ነበር and maybe he never would and እናም ፈጽሞ ከኔ ጋር ሊሆን እንደማይችል ስላሰብኩ one day አንድ ቀን after work ከስራ በኋላ Daniel and I stayed late in the office በቢሮ ውስጥ ዳንኤል እና እኔ ብቻ መቆይተን ነበር we were alone ብቻችን ነበር I wanted to say many things ብዙ ነገር ልለው ፈለኩ but I was afraid ነገር ግን ፈራሁት He looked at me and smiled ተመልክቶኝ ይስቃል Emma he said softly ቀዝቀዝ ብሎ Emma ይለኛል You are important to me ለኔ ታስፈልግኛለሽ ይለኛል My heart jumped ልቤ ዘለለ I looked at him ተመለከትኩት I felt scared and happy at the same time በተመሳሳይ ሰዓት ልቤ ፈርቷልም ደስተኛም ሆኗል ፍርሃትም ደስታም ተሰማኝ I wanted to ask ልጠይቀው ፈለኩ Do you love me ትወደኛለህ ብዬ ልጠይቀው ፈለኩ But my mouth was quiet ነገር ግን አፌ ተዘጋ He spoke again እንደገናም ተናገረ I'm married አግብቻለሁ but I like you ነገር ግን ወድሻለሁ አለኝ You make me feel alive በህይወት መኖሬን ታሳውቅኛለሽ I felt my eyes fill with tears አይኖቼ በእንባ ተሞሉ I didn't know what to say ምን ማለት እንደነበርብኝ አላውቅም He said I don't want to hurt my family ቤተሰቦቼ መጉዳት አልፈልግም but I can't stop thinking about you ስላንቺ ማሰብ ግን ማቆም አልቻልኩም አለኝ I was confused ግራ ተጋባሁ I was sad ከፋኝ I was full of hope በተስፋም ተሞላሁ I wanted to believe he would leave his family for me ለኔ ብሎ ቤተሰቦቹ እንደሚተዋቸው አሰብኩ እንዲተዋቸው ፈለኩ አማንኩትም but I knew it was not right ነገር ግን ይሄ ትክክል እንዳልነበር አወቅኩ I said Daniel I like you too እኔም እኮ በጣም ወዳለሁ አልኩት but you have a family ነገር ግን ቤተሰብ አለህ I don't want to be the reason for pain የህመምህ ምክንያት መሆን አልፈልግም አልኩት He nodded ራሱን ወዘወዘ I understand እረዳለሁ he said አለኝ We were quiet then ከዛም ጸጥ አልን The room felt cold ክፍሉ ቅዝቃዜ ተሰምቷል That moment stayed in my heart ያቺ ጊዜ በልቤ ትኖራለች It was both beautiful and painful ቆንጆና ህመም የተሞላባት ነበረች I didn't know what the future would bring ቀጣይ ምን ሊመጣ እንደሚችል አላቅም but I know my love was real ፍቅሬ ግን እውነተኛ እንደነበረ አውቃለሁ After that night ከዛ ማታ በኋላ things were different ነገሮች ተቀየሩ Daniel and I worked together ዳንኤል እና እኔ አብረን መስራት ጀመርን but we didn't talk about feelings ስለ ስሜቶቻችን ግን አናወራም ነበር We kept a quiet distance
ጸጥ ያለ ርቀት ነበረን። I thought a lot about love and pain. ስለ ፍቅርና ስለ ህመም አስብ ነበር። ብዙ አስብ ነበር። I knew loving a married man was hard. ያገባን ሰው መውደድ ከባድ እንደነበር አውቅ ነበር። It was full of sadness. And secrets. ሚስጥር የተሞላበትና መከፋት የተሞላበት እንደሚሆን አውቃለሁ። One evening, አንድ ምሽት I sat alone and made a choice. ብቻዬን ቁጭ አልኩና ምርጫ ወሰንኩ። I told myself, Emma, you must be strong. ኤማ ጠንካራ መሆን አለብሽ ብዬ ነገርኳት። You must love yourself first. ራስሽን መውደድ አለብሽ ብዬ ነገርኳት። I decided to stop hoping Daniel would leave his family. ዳንኤል ቤተሰቦቹ ሊተው እንደሚችል ተስፋ ማድረግ ማቆም አለብኝ ብዬ ወሰንኩ። I decided to live my own life. የራሴን ህይወት መኖር እንዳለብኝ ወሰንኩ። To find happiness without him. ደስታን ከሱ ውጪ መፈለግ ነበረብኝ። It was not easy. ቀላል አልነበረም። Sometimes አንዳንድ ጊዜም I still thought about him. ስለሱ አስብ ነበረ። Sometimes I still felt my heart break. ልቦቼ ስብራት ይሰማቸው ነበረ አንዳንድ ጊዜም። But I learned something important. ነገር ግን አንድ ጠቃሚ ነገር ተምሬያለሁ። Love is not just about holding someone. ፍቅር ማለት አንድን ሰው መያዝ ብቻ አልነበረም። Love is also about letting go. መተውም ጭምር ነው እንጂ። I started to smile again. እንደገና ፈገግ ማለት ጀመርኩ። I started to dream again. እንደገና ማለም ጀመርኩ። I started to love myself. ራሴን መውደድ ጀመርኩ። Daniel will always be in my heart. ዳንኤል ሁሌም በልቤ ያለ። But now I am free. ነገር ግን አሁን ነፃ ነኝ። I am ready for a new beginning. አዲስ ለመጀመር ዝግጁ ነኝ።